Sewisi wangi pencar pajajaran, pencar pajajaran. Mangka waspada Sunda sawawa sing rakyat nangan. Anu engkang bina-bina ditilik digigirang yang ditutup diharap sihir gerak ibu pinang piamah
diasakan dina langsung saya tina jengkol wayahna di kudara disangsu kusiran baitek ditumpakan kusuk dia ditarik tapak kuda lepana cekakun maksud nare melipati melinati bapakani dicebor ku air matu atawa ku banyu mulai beli balas sentuh dan tinggalin nasi kuman kemana 3 sekila hargana 3 dibeket ku umpuk gampang diasakan dina langsung dicaya dina gentong wayahna di udara disangsu kusirah kerete ditumpakan kusuk dia ditarik tapak kuda lepana cekakun berdiri di nepenas dini gampang tutulisan bosian apapun tapi rentu pernah dipungkir ke darat pernah disikar geningan apa joni anu apa apa steti masuk jangan tiba-tiba bosian tanah kieu karasana abah kaca manuh yang geningan abah kaca manuh aduh ampun saya aku ngadati ampura dosa geningan apa bos iya Abosian,
berasa laya, jangan berasa berasa laya, lebat tapi apa beriringan sisi cair, leher cair dalamku masih milik karena diri di dunia hukum para. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ